की अपेक्षा है उसकी पूरी करने की कोशिश निश्चित तौर से आने वाले 3 दिन में आपको समझ जाएगा कि महाराष्ट्र के सांसदों ने आपकी आवाज उठाई है। नमस्कार दोस्तों दिल्ली के जंतर मंतर पर हुए आंदोलन का असर अब लोकसभा में भी दिखाई देने लगा। सांसदों ने ईपीएस 95 पेंशन के मुद्दे को जोरदार तरीके से लोकसभा में उठाया। सांसद छत्रपति शिवाजी महाराज जो कि कांग्रेस से सांसद हैं कोल्हापुर से, इन्होंने ईपीएस 95 पेंशन धारकों के मुद्दे को उठाया है। दोस्तों वहीं एनसीपी के सांसद सुप्रिया सूले जी ने भी ईपीएस 95 पेंशन के मुद्दे को उठाया है। Employees Pension Scheme 95. There are 75 lakh pensioners associated with EPS 95 scheme. They reside in every corner of India. Just a few days back, I visited their ongoing agitation which was held at Jantar Mantar. Having seen and heard of the distressing plight of the pensioners, I would like to bring this serious situation to your notice, Adhyaksha Mahodaya. The present numbers of this fund are employees of the central and state government sectors and private sector undertakings. The members enrolled are approximately 30 crores. Statistics state that the corpus in the pension fund has increased from rupees 3,93,000 crores in 17-18 to rupees 7,80,000 crores in 22-23. Adhyaksha Mahodaya, will the government be pleased to state whether the government is aware of the inflation and rising costs and minimum pension needed to survive in 2024? Whether the government is aware of the directive principles of the Constitution of India which places the responsibility on it to help the elderly lead a respectable life. Adhyaksha Mahodaya, the pension is not protected against inflation. Furthermore, it is not increased by a single rupee in the last 10 years. Adhyaksha Mahodaya, the price of a household gas cylinder. धन्यवाद माननीय सर। One minute, maybe. Please complete. Just 2 minutes. Gas cylinder is rupees 1,200. In such circumstances, how do the pensioners drawing an average of 1,451 continue to live? I don't understand. It is shocking to note that the government's indifference to the crumbling lives of the pensioners who are naturally of old age. The Article 41 of the Constitution provides for old age pension schemes and therefore not only covers the elderly pensioners but the sick and the disabled as well. In the year 2022, दिल्ली के जंतर मंतर पर हुए आंदोलन में ईपीएस 95 पेंशन धारकों की मांगों को पूरा कराने के लिए माननीय सांसद महोदय, जितने भी सांसद वहां पर आए थे, उन्होंने वादा किया था कि हम आपका मुद्दा सदन में, लोकसभा और राज्यसभा दोनों में उठाएंगे। उसी कड़ी में छत्रपति शिवाजी महाराज जो कि महाराष्ट्र कोल्हापुर के सांसद हैं, इन्होंने ईपीएस 95 पेंशन बढ़ोतरी के मुद्दे को सरकार के समक्ष रखा है। हाउस में जो सांसद मिले हर एक को उस साइड बैठो या इस साइड बैठिए, ईच वन सम सीनियर सिटीजन हैज मेट ईच एमपी। ईपीएस 95 की डिमांड सर आपको आश्चर्यचकित होंगे, लेकिन इन 23-25 द पेंशन कॉर्पस and only the interest earned is 51,000 crores and what is the money given is 14,000 crores, and this was the commitment given by Prakash Zavadekar ji. I don't want to name because Arun ji is no more, but उनके साथ बहुत सारी meetings हुई थी and Prakash Zavadekar ji had committed in a press conference that अगर हमारी सरकार, तब की मोदी सरकार थी और ये आज की एनडीए सरकार है, ये जब आएगी तो हम ये EPS 95 का पैसा देंगे. They have not given this money, sir. I urge them to give this EPS 95. Sir, finish हो गया मेरा chat. Sir, I just one last point I'd just like to highlight on this government and finish that the ransomware attack, which is a very serious issue because this whole bill is about taxation. It's unfortunate that Treasury benches spoke everything but taxation, and it's unfortunate that they have ignored taxation completely. But I would like to raise this issue, which is very important, that the TCS and the State Bank of India has hit with a ransomware attack last week. So this has affected many banks
and it's hurt the common man. So I urge the Honorable Finance Minister to address this technical issue, because it's very, very important that these cyber attacks are increasing, and she must do something about this to salvage it. And Sir, BJP was the government which talked about high morality, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा. बड़ी अच्छी बात थी, मैं भी प्रभावित थी कि इस देश से अगर करप्शन जा रहा होगा तो अच्छी बात है, लेकिन ऐसा महाराष्ट्र में और देश में हुआ नहीं सर. तो दोस्तों ये पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेंगे, इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अभी के लिए धन्यवाद. जय हिंद, जय भारत.